Choroby i wizyta u lekarza po angielsku, objawy chorób, symptomy chorobowe, część piąta. Zacznijmy od podstaw komunikacji medycznej w języku angielskim. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak wyrazić swoje objawy lub porozumieć się z lekarzem po angielsku, gdy znajdziesz się w takiej sytuacji? Repeat after me. Powtarzaj za mną. I have a really bad cough. I have a really bad cough. Bardzo kaszle. I have got a high temperature. I have got a high temperature. Mam wysoką temperaturę. I have got a bit of temperature. I have got a bit of temperature. Mam trochę temperatury. My whole body aches and I feel awful. My whole body aches and I feel awful. Całe ciało mnie boli i czuję się fatalnie. I feel weak. I feel weak. Czuję się osłabiony, osłabiona. I feel dizzy. I feel dizzy. Kręci mi się w głowie. I broke my arm. Leg. I broke my arm. Leg. Złamałam rękę, nogę. I got burned. I got burned. Oparzyłam się. It hurts here. It hurts here. Boli mnie tutaj. I have a pain in my chest. I have a pain in my chest. Boli mnie w klatce piersiowej. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. What will you say? Co powiesz? I have a really bad cough. I have a really bad cough. Bardzo kaszle. What will you say? I have got a high temperature. I have got a high temperature.
Mam wysoką temperaturę. What will you say? I feel weak. I feel weak. Czuję się osłabiony, osłabiona. What will you say? I have got a bit of temperature. I have got a bit of temperature. Mam trochę temperatury. What will you say? My whole body aches and I feel awful. My whole body aches and I feel awful. Całe ciało mnie boli i czuję się fatalnie. What will you say? I feel dizzy. I feel dizzy. Kręci mi się w głowie. What will you say? I broke my arm, leg. I broke my arm, leg. Złamałem rękę, nogę. What will you say? I got burned. I got burned. Oparzyłem, oparzyłam się. What will you say? It hurts here. It hurts here. Boli mnie tutaj. What will you say? I have a pain in my chest. I have a pain in my chest. Boli mnie w klatce piersiowej. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.